D'Äntwert ass schonn, dass fir jiddwereen huet en anert Gefill vun der Zäit. Wann der an enger glécklecher Situatioun sidd, wou wuel, wou der iech wuel fillt, dann schéngt déi Zäit flott a laang. Mee awer Contraire ass och wouer, si kann dann och erëm ze kuerz sinn an dann hutt der aner, wann der Leid a Péng hutt an der hutt eng Mamm, déi d'Kand beschreift, wat eng epileptesch Kris mécht, fir elo op meng Spezialitéit, d'Neurologie, ze kommen, Déi seet der, Oh, et huet schrecklech laang gedauert. Wann en dann awer en objektiven Zeien huet, dee seet, Mä nee, se huet nëmmen e puer Minutte gedauert. Mee dat ass dann eppes fir eng Mamm, déi hiert Kand leide gesäit, wat net schnell genuch zu Enn geet. D'Zäit ass eng Konstruktioun vu mir selwer a se geet ëmmer d'nämmlecht eriwwer. D'Zäit ass e Kontinuum, deen total, där et total egal ass, wat am Fong an hir geschitt, kann ee soen. D'Zäit ass a mir dran, ech leeën se an d'Saachen dran, d'Saache lafen an der Zäit of, ëmmer op déi selwecht Aart a Weis, ëmmer an där selwechter Richtung an ouni dass sech un der Zäit iergendeppes ännert. Ech gesinn am Fong d'Zäit als eppes, wat ëmmer an där selwechter Richtung viru sech leeft, eppes wat zum Beispill, an do denken ech net wéi verschidden asiatesch Virstellungen, dass d'Zäit am Krees erëmleeft. D'Zäit leeft ëmmer wéi eng wéi eng Ligne droite vru sech hin. En ale Philosoph, den Heraklit, huet gesot, et kann een net zweemol an deen nämmlechte Floss klammen. An dat heescht och, dass fir ganz vill Leit an der an der westlecher Welt oder iwwerhaapt och an der westlecher Philosophie d'Zäit net erëmkënnt, se widderhëlt sech net. Dat wat laanscht ass, dat ass laanscht. Jo, gan, also dass, ech sinn iwwer, ech si mol net sécher, dass d'Zäit eriwwer geet. Ech hunn, ech hunn oft d'Gefill, dass, dass ech mech an der Zäit beweegen éischter. Also wann, ech géing et esou, dass d'Zäit ass esou wéi en Raum, wou, wou d'Leit derduerch ginn a wann zwee sech dann begéinen, dat heescht einfach, also wann, Mir, mir schwätze elo mateneen, dat heescht, mir sinn einfach um selwechte Punkt an der Zäit do. Wa mer ausenee ginn, da weess ech net, wou, wou s du bass, wou, ech si vläicht an engem anere Moment an dat ka sech erëm eng Kéier kräizen. Dat heescht, ob d'Zäit eriwwer geet, weess ech net. Ech, ech mengen éischter, datt ech eriwwer ginn oder datt ech mech an der Zäit beweegen. An d'Fro, déi ech mer oft stellen, ass, Wann ech géing ganz stoe bleiwen, dat heescht ganz, an och den Häerz an och d'Oderen an alles, all Zell géing ophale mat sech beweegen, ob net dann d'Zäit dann fir mech och géing stoe bleiwen? Also et ass net esou vill Zäit, déi esou, gëtt ëmmer op Franséisch gesot, le temps s'écoule, mee am Fong mir beweegen eis méi dodranner. D'Zäit spillt och am Sport, ass och en Alter wou matspillt. Ech mengen dat bescht Alter géing ech soen tëscht fir Sport ze maachen a mengem am Vëlossport ass tëschent 20 an 35. Ech wäert en Pic bei 27, 28 Joer hunn an ech mengen am Moment wäert ech an där Altersgrupp dozou gehéieren. An jo. Voilà, ech mengen am Sport, den Pic géing ech soen ass bei 27 Joer, mee ab 30 Joer kann een sech nach behaapten, bis 35 Joer an da geet et bemol einfach duerch den Alter bedéngt geet et erof. An wéi ee gesäit, d'Zäit leeft an ech mengen dann muss ee kucken, datt een seng Suen an seng Resultater virdru verdéngt huet ier een al gëtt. Also wann ech mech op eppes freeën, op ee Mënsch deen ech gesinn, op eng Saach déi op mech zoukënnt, well ech gär hätt dass se op mech zoukënnt, da geet d'Zäit net séier erëm. Well ee jo op eppes waart. Wann ee waart, geet d'Zäit méi lues erëm. Wann dee Mënsch dann do ass oder dat Evenement, op dat ech mech gefreet hunn, do ass, spillt d'Zäit keng Roll, well et hëlt ee se net zur Kenntnis, just fir herno ze mierken, dass se onwahrscheinlech séier eriwwer gaang ass. Dat ass net nëmme wouer bei schéine Momenter iwwregens, dass d'Zäit dann bemol séier eriwwer geet, ass och wouer bei méi ellene Momenter, well ee jo da frou ass, dass d'Zäit séier eriwwer geet. Heiansdo dréckt een d'Zäit, mécht een se méi kuerz, well een se net wëllt intensiv op der laanger Dauer erliewen. An heiansdo géif een se gären unhalen, well et well et esou schéin ass. Mee dat mierkt ee jo net wärenddeem, dat mierkt een eréischt, wann se eriwwer ass. D'Zäit leeft natierlech of a Form vu Biller. Ech mengen, et huet een, kann een sech erënneren, wat ee gemaach huet. Et huet ee Projeten fir an d'Zukunft an ech mengen, dat mécht engem jo d'Zäit aus. An dofir leeft se bei deem engen vläicht méi schnell weider, well en gutt gefëllte Billersënn huet, do vill Projeten. Bei engem aneren, dee vläicht sech op eppes konzentréiert an sech un eppes drunhänkt, do geet d'Zäit da vill méi lues erëm, well en eppes net verschafft oder esou. An ech mengen, dat ass eben ënnerschiddlech erëm vun enger Persoun zur anerer. Fir den Historiker ass et jo eigentlech esou, datt d'Zait och an Zaitleischten ofleeft, an Zaitleeschten ofleeft. Dat heescht, et gi schonn Perioden, an deene ganz vill Evenementer passéieren, zum Beispill Krich. Mir huelen d'Beispill vum Bagdad-Krich, bei deem all Dag eppes lass war. An dann ass et eng Zait, déi ganz schnell ofleeft, während awer et aner grouss Periode ginn. A fir den Historiker ass et esou, dass je méi weit d'Perioden zréckleien an je manner en driwwer weess, je gréisser gi se a je méi e Gefill vu lueser Zait hues de. You are asking me this question a few days before my 50th birthday. So for me it's very personal at this point. I perceive the passing of time very much in my own body and there are physical things that I'm unable to do with such speed at the age of 50 as for example when I was 20. I enjoy the game of cricket, which itself takes time, several hours to play, sometimes several days. And I didn't, I didn't play cricket for 20 years until recently. When I played cricket at the age of 25, my body was very fast, my reactions were very quick. My response to an event in the game of cricket was pretty much instantaneous. But now, however much I perceive the necessity of my reaction at the age of 50, my body takes longer to react. So I think my body is my most tangible connection between one event of time and another event of time. The deterioration of the body is something that actually you only realize with age. And what is more extraordinary is that while the body may deteriorate, the mind grows in depth and wisdom. So there's another conundrum about time. Also jee no Beschäftegungslag empfannen ech d'Zäit ganz verschidden. Wann ech vill ze dinn hunn, am Stress sinn, ënner Drock sinn, da geet se ganz schrecklech séier ëm. Par conter wann et Periode gëtt, wou et dann manner héich hiergeet, wou manner ze dinn ass, da gëtt et och Zäiten, wou d'Zäit ebe ganz lues eriwwer geet. Mee ganz oft ass et esou, dass d'Zäit mer virkënnt wéi Waasser, wat engem tëscht de Fanger zerleeft a wat een dann net an de Grëff kritt. Dat ass eng Funktioun vun der Situatioun a vum vun dem emotionalen Zoustand, deen een dee Moment huet. Wann ee beispillsweis eppes huet, wat engem gefält, da geet engem d'Zäit ganz séier eriwwer. Wann een par contre eppes huet, wat engem net gefält, dann schéngt engem d'Zäit onendlech laang. Dat heescht, dat ass eng ganz subjektiv Geschicht an d'Zäit ass fir mech dann net ëmmer d'selwecht, awer reng subjektiv. Si leeft eigentlech ze séier an et huet een oft dat Gefill, datt ee géing soen, et misst een der Zäit eigentlech méi Zäit lossen, fir iwwerhaapt kënnen ze genéissen. Dat Dramatescht an den Zäitofleef ass eigentlech, datt ee souwuel dat Positiivt wéi dat Negatiivt net méi richteg verschafft kritt, mee datt een ëmmer eigentlech der Zäit schonn e Stéck viraus.